Come, this one. Yes. Ethembe lona. Where you from? Ndihlala apha eNewcross, eNew Cross apha eNyanga. You cross. Uhamba nobani? Ndihamba ndedwa tata. Hamba wedwa. Where are your parents? Umama ukhona, Huh? uphangela ukhona yena. Your background is affecting you. Where's your father? Waziphosa ebridgini eWoodstock. Witchcraft. And it's affecting your background already. There's a case coming. Khona icase ezayo. Ewe tata. There's a court case. Ewe tata. There's a court case. Ewe, njalo. June. Huh? It's in June. IJuni, ewe tata. Yeah, I see you going to court, but I see you going down. And the Lord said, I must save you. There's a court case that is coming. Go to the altar. Can I prophesy? Prophesy. You shall live and not die. Uzophila ungafi. You shall declare the goodness of the Lord Azisa ngokulunga in the lands of the living. kwelizwe labaphilayo. Okay, igama lam ndinguLuvuyo Khaya, ndiqale apha kwa-MJ Mutlala apha eShikana Hill Ministries 2025. Utata namhlanje undilokheyithile endixelela nge-court case endayifumanayo between mna no-cousin brother wam. Wandixelela nangotata owaswelekayo. So i-court case yam izawuba lapha ngoJuni nge-11 and the 12 of June. Utata ubona ukuthi ndiyazika awubefuna nomamam utata. Ubona ukuthi kumnyama totally kum, kunzima kum. Utata efuna undinceda. Where you from? Ndihlala apha eNew Cross tata. ENew Cross apha eNyanga. You cross. Uhamba nobani? Ndihamba ndedwa tata. Hamba wedwa. Where are your parents? Umama ukhona, Huh? uphangela ukhona yena. Your background is affecting you. Where's your father? Waziphosa ebridgini eWoodstock. Witchcraft. And it's affecting your background already. There's a case coming. Khona icase ezayo. Ewe tata. There's a court case. Ewe tata. There's a court case. Ewe, njalo. June. Huh? It's in June. IJuni, ewe tata. Yeah, I see you going to court, but I see you going down. And the Lord said, I must save you. There's a court case that is coming. Go to the altar. Ndiyakholwa ndizawuhamba kakuhle, yonke into yam izawuphumelela. Even now seyichithiwe. Ndizokhuthaza abantu ukuthi kuyaphilwa apha eShikayina. Any problem you have, yiza eShikayina. Yiza kutata. Yiza ungatyhafi, kuyaphilwa apha ekhaya. Utata uhlele khona, utata uyazimamela iingxaki zabantu. Yonke into ingxaki onayo, khamba eShikayina Healing Ministries, e-One Up Building. Kuyenzeka, nento engenzeke kuwe apha ekhaya kuyenzeka.